Kongo ya bimangu. Bika Kongo, bika Kongo, bika Kongo ya bimangu. Bika Kongo ya lulendo. Bika Kongo ya bimangu. Bika Kongo, bika Kongo, bika Kongo ya bimangu. Bika Kongo ya lulendo. Bika Kongo ya bimangu. Bika Kongo ya lulendo. Bika Kongo ya bimangu. Bika Kongo ya lulendo. Nzambi bonga. Wasa. Mpi kaka ya botukila mu Kongo ko. Parce que bwa. Olwa. Mpi ka ku zulu ya koka. Mpi ka ku zulu ya koka. Beto bisi zulu. Nzambi abonga. Wasa. Beno beto mu bangunza, bankaka za beto bizisu. Nzambi abonga. Wasa. Ka nsayi. Nsayi. Ka kiese ko. Kiese. Yau. Beto bala ba mpika. Ka tulendi kota vutu ba bala ba mabundu ma nkaka ko. On a été investi directement par lui-même. Tukanu, le maître du karma. Nzambi ya Mpungu, ye sambila bankaka. Ka bala kwe bonga bila bonga bona. Mu kingunza ka bagandaka mo ko. Mu kingunza ka bamuyikaka tima tiaka ko. Mu kingunza mpamba ke mbote ve, boke busa busa. Kingunza kia nkaka kena, kia nsemba, kia ngolo, kia lulendo. Mu mamba tusarisilanga, na bipupulu bakane ta bitwai. Bio ni mazu kwena misiki. Bio ni bitugana Mampungu. Bimpangula kani, biyoyila kani. Busa busa kani. Ukwe ganda ka tia bima, bio biasisa nkaka, ukwe bonga, uzikosa mu kingunza, bampia, bapele. Bio ke binataka bantu ko mu nzila ya mazulu, ya vertical ko. C'est pas possible. Vutu wata. Kingunza ni kingunza, c'est ça. Akwa mwana ngunza kena ntiona nti, c'est tout. Ba na ntima wa mbote wa tsema. En droiture d'âme, faut avoir un bon cœur. Aimant, compatissant, un bon cœur. Ntima wa mbote. Kubandi kunga mitenge tata. Tata Ntombe Mungwidi wo. Mavanga meto, mana take vanga. Nge ta kembela. Mpika ya laki kia ndolo. Est-ce que tu es en alignement? Est-ce que walunga we mu kembela Tata Nzambi? Est-ce que mpika Tata Nzambi? Est-ce que walunga we? I diau. Tekela wabingula, teka ba, teka ba. Tekela wabingula. Teka ba, teka kala. C'est la concentration interne. La réalité interne. Ka kubandi busa busa. Nzambi abonga. Wasa. Ka ibandi kwa meso, kwa kukwenda kwani bo kwa yangi yangi, ni mwangane kani. Kingunza musamu kaka. C'est une initiation. Tout au long de ta vie, on apprend tous les jours. C'est une initiation. Veillez pour ne pas être surpris, hein, attention. Bambuta mpe wabata. Bambuta mpe wabata nsamu wo. Tuka mu nge piti, attention. Faut veiller. Kengerela. Ndiawo. Piki ka ye ko. Tombokolo nsinga. Mayela ma bwatu. Ma nkotolo. Wuba wuna mpe. Wena meso. Kaseno ngolo zazingi. Bwabu bu ntangu yifweni butiele. Talongeseno mitieno na mitiku mina mia bambuta. Mbuta zazingi mu Kongo mpe bakota na bayambuka mu nto za nkumba. Mpeve ya Kongo beri salaka ka malongi kwa kaka me tuka. Foti ka ya bawa ko ka bazaba mpe tanga ko. Foti ka ya bawa ko mpe nzoka mpe zabana kana ko. Zaba banga. Wasa. Ka bankaka babula mananga bakala. Bawu mu kimpeve beri kwe bena tiniki. Bela kwe tangi Bibila ko. Babula mananga. Nkatu. Na te kumpisa. Bela kwe batangi ko biabi. Beto ni buna butate. Kikulu kieto. Zaba banga. Wasa. Kansi beto comme tuyokele mayela na bambuta, tulweti bu kanda ngombe wa nkunzu mu nitu. Ka tazaba ku ta weta ma weta ma nkanda wo. E bo bazolelanga tata, sukulanga ntima, ntima wa mbote. E bo bazolelanga tata, sukulanga ntima, ntima wa mbote. Lulanda kia kati, batukusukulaka mu ntima. Être ngunza en alignement. Être ngunza dans son entièreté. Bangunza, kubana ngunza ya nkono. Samba bonga. Wasa. Twasaka keno honorer mpika. Mbungu tu, ntuma zozi tusa nsangu, ni mo zatuka. Aucun prophète ngunza n'est au-dessus de mpika. Mpika, c'est Dieu. C'est le jour de notre investiture. Aucun prophète mu Kongo we kuma tuma mpika. Donc, waka Nzambi. Et nous, on perd notre temps à prier les prophètes. Mais ils ont fait leur job. Misu mia bawu mia bayidika, et nous? Wadia fwa! Yika dio. On ne fait rien. Bwabu ifu beto, nkunga wa tuwidi. Mbe fresa. Imba bia sale mbalule. Imba bia sale mbalule. Imba bia sale mbalule. Imba bia sale mbalule. Konzo, tala nge kati ka ngunza, avant même de chanter ce chant, yeka tu. Kaka ta zaba ka ta chant ka tata. Me ngunza kwani, yo, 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 me ngunza kwani, ya lulendo. Eka kuma. Me ngunza kwani, yo, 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 me ngunza kwani, ya lulendo. Me ngunza kwani, yo, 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 me ngunza kwani, yo, yo, yo. Tata wa telama. La puissance du verbe, la puissance du son en Mbanza Kongo aujourd'hui. Mbika. Mbanza Kongo ni nani? Mbanza Kongo est sur un volcan. Un volcan éteint. Mbanza Kongo actuellement, Mbanza Kongo, c'est un volcan. Sur un volcan. Monde comme Donc le magma en fusion est encore en bas. Mbanza Kongo. Nzambi abonga. Wasa. Donc, crête yo, bu kaduma na tu. Crête katu. Ya batata na bamama. Mbanza Kongo ya mpa. Et ça fait bouger. Bantu baningana. Ah, qu'est-ce qui se passe? Awo, abinsi. Awo na kazonza. Mu ngolo za mpila bo. Ta kutubabina. Ya bonga bonga dibwidi. Mungangele yaya. Ya simba simba dibwidi. Mungangele yaya. Mungangele mama. Mungangele yaya.